guys, lama kita ndak ketemu ini. Hari ini kita coba mancing lagi di paretan sawit. Siapa tahu dapat ikan gabus. Kabarnya sih ada ikan gabus di sini. Kita coba lagi guys. Hari ini kita pakai umpan jangkrik. Kita coba hari ini guys. Kita langsung aja guys. Sip. Guys, dapat guys. Wah, kan gabus kah? Ya bu, kan gabus kah bu? Wah, lumayan. Wah. Ikan gabus. Strike. Kayaknya di situ ada ikan gabusnya deh tadi. Kita coba-coba aja guys. Kayak mudah-mudahan dia mau. Jangkrik bos. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah guys. Yes. Ikan gabusnya guys. Lumayan. Pakai jangkrik guys. Mantap. Mudah-mudahan masih ada ikannya di situ. Kayaknya masih ada guys. Kita lanjut guys. Mantap. Mantap guys, dapat lagi. Woi, benar-benaran 2 ekor. Mungkin masih ada guys, temannya guys. Hai guys, alhamdulillah sepasang. Kayak nggak pernah dipancingin orang deh di sini. Ini bekas tempat sawit tapi mau ditanam ulang kayaknya guys. Setajur. Alhamdulillah. Udah 2 guys. Babon. Bismillah, Allah Akbar. Mungkin kayaknya masih ada guys. Siapa tahu sarangnya. Alhamdulillah, babon semua guys. Masih kita lanjut lagi guys. Langsung ada guys. Allah Akbar. Ups. Alhamdulillah.
guys. Lumayan guys, temannya guys. Pas guys, makan gabus guys hari ini guys. Nanti biar aja deh. Besar, besar. Alhamdulillah. Dapat guys, main guys. Karena sudah sore guys, kita sudahi dulu mancingnya. Karena jarak perjalanan untuk menuju ke rumah masih sangat jauh. Oke guys, alhamdulillah sore ini udah dapat segini kan gabus semua guys. Mudah-mudahan apa yang saya sajikan hari ini dapat menghibur para penggemar hobi dibayar. Mudah-mudahan suatu saat dibayar, insya Allah. Oke, salam mata pancing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di mancing berikutnya ya, tunggu aja.